You cannot hide it for long. You cannot hide it for long. You may cover your sins thinking nobody will see you. You cannot hide it for long. If you dey look me korokoro and you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV. Some people go dey look say, "Wait oh, this one wey be say Ezeku Chukwu dey start koko of the matter with song." By the time when I explain the background of this our discussion, you go know the reason why I dey sing this song. On top of koko of the matter, na the koko wey dey inside the matter na we dey carry come. And the idea na so that those wey sabi, dem go break am down. You wey you dey house dey watch, you go learn, you go understand, and you go do your own contribution to see say Nigeria move to the permanent site. The ogbonge visitor wey go join me today na person wey be say Oyibo no even fit describe am because e sabi book well well. And no be just say e sabi book, say e dey read book o. Na reservoir of knowledge. Meaning say e don read book reach the extent wey be say he sef don turn to library. Na this kind people we dey pray make we get for Nigeria because their knowledge too much. I dey talk of research and policy analyst, Oga Adeniyi Kunu. Oga Adeniyi Kunu, welcome to Koko of the Matter. Thank you very much, Chukwudi. You are welcome. Oga Adeniyi Kunu. I appreciate say una bring me come on show. Thank you very much. Make we no just waste time. Make I just give the background. Make we start this our ogbonge discussion. The reason why I sing song na because of say, no matter how things take tey o inside darkness, one day that thing must come to light. Una go remember say 2 weeks ago, President Donald Trump and President Muhammadu Buhari, dem call theirself green green for phone to discuss. After that particular discussion wey be say President Donald Trump promised to help us with the ventilators and some other things wey we go need fight coronavirus, news come come out to say agreement don dey say over $311 million. I get respect for money, na make me drag that S like that. Dollars! Wey be say the former dictator inside obodo Nigeria, General Sani Abacha, wey die for June 1998, money wey him keep for inside obodo America, say dem go send am back to our country, Nigeria. Some people come look say, "Wait o, wait o." Person die for June 1998, and money wey him keep, we don dey receive that money since from different parts of the world. Dem say, "Wait o, General Sani Abacha, A for Abacha, A for Abunkuntan, A for Afunimawobe, A for Afunigbagbe." Say, which kind man be this one wey be say carry money wey belong to us comot, and after so many years, we still dey receive this money? Na him be the father of giveaway? Na him be sugar daddy of Nigeria? Today, we go discuss this money and talk about the things wey dem dey use that money for, to know whether indeed some people still get the chance to carry money comot for Nigeria today, and whether this money wey we dey collect, we dey use am well. Oga Adeniyi Kunu, once again, welcome to Koko of the Matter. Thank you very much, Chukwudi, for Make I just ask you, Oga Adeniyi Kunu, when you first hear this particular amount, say over $311 million, wetin be your reaction to this news? Say Abacha loot, $311 million, dem dey carry am, dey give us back inside obodo Nigeria. Well, Chukwudi, make I tell you, I happy say dem dey bring that money, but I wan make the world know say the Abacha loot na in excess of $5 billion. $5 billion. And inside that 5 billion, yes, it's over $5 billion. And inside that $5 billion, cumulative amount wey we don collect back from anywhere wey we hide am na just over $2 billion. So more of Abacha money still dey outside. Hey. But e get wetin I also go want make people understand, say some people dey wey follow carry that money comot, but dem dey power now for this country. Now, the reason why I dey take talk this thing be say e good make we no dey look things in isolation, make we dey connect the dots. In the mid-90s, where majority of this particular money laundering take place, the current governor of Kebbi, Atiku Bagudu, na the person wey help Abacha carry this money comot for this country, go all the places wey he hide am put. And as a matter of fact, in that mid-90s, dem put Atiku Bagudu for prison for Federal Detention Center for Texas for 6 months. Dem suppose carry am from that prison go Jersey prison where dem suppose try am finally. But Nigeria strike bargain at that period, say, okay, oh, im go release some of that money. Dem go bring Atiku Bagudu come back to this country to continue some kind of trial from which dem collect $163 million from am that time. Say, okay, bring am come Nigeria. May be say the trial go continue. But when Atiku Bagudu come Nigeria, all the charges against am, dem drop am to the extent say the man wey dey prison for US come here go Senate, spend 6 years for Senate. He don do first time as governor, now he dey do second time as governor. And as I dey speak, na him be the APC Governors Forum chairperson. Now, wetin make me dey talk all this thing be say the Abacha money, e get plenty people wey their hand dey the matter. And as a matter of fact, at the beginning of the Fourth Republic, Obasanjo na the man wey oversee such things wey resemble plea bargain, wey make Atiku take bring $163 million inside the one wey dem know say dey in hand. But before Atiku Bagudu, some of Abacha loot dey refunded to Abdulsalami Abubakar, wey midwife Nigeria enter the Fourth Republic. So between then and now, e get plenty money wey be say dem dey discover, wey dem dey return to Nigeria from Abacha loot. But make you also remember say part of the challenge be say the one wey dem return from Switzerland, I think about 2, 3 years ago, na im this government say dem wan take start their social welfare program of giving certain amount of money to the poorest of the poor. That matter still dey ground, wey be say many people talk say, okay, this money no go where e suppose go. Although na Osinbajo oversee that welfare program, wey be say few people criticize because dem say the records dey there. So Chukwudi, this matter serious pass wetin many people know, and I must say here for the record say well over 3 billion US dollars still dey outside from Abacha money wey we go still collect different places. So as we today discover am, we go dey bring the money back to the country. Oga Adeniyi Kunu, the time when I introduce you, I dey very sure say some people go talk say, "This person wey dem use strong, strong name introduce like this, who the person be?" But from this historical background wey be say you don give us, I dey very sure say people go know say when we talk about koko of the matter, na the koko wey dey inside the matter, na im we dey carry come. Now everybody don understand wetin this money be, how much the money be, how much we don receive, how much we go most likely receive, and wetin dem dey use this money for. But make we leave this particular one, come enter. Since this money don dey come, because you even call Abdulsalami Abubakar. Abdulsalami Abubakar, na him succeed the late dictator after him kpai go. Abdulsalami Abubakar, like you talk, na him usher us enter the Fourth Republic wey be say Chief Olusegun Obasanjo continue from. Obasanjo comot, the late Yar'Adua, he enter. Yar'Adua comot, Goodluck Ebele Jonathan, he enter. Goodluck comot, Baba Buhari don enter now. Now we don get successive governments, and we don dey receive different money as e take concern this Abacha loot. I wan ask you, Oga Adeniyi Kunu, the money wey we don receive before, before we even talk about this particular one, you fit, as a researcher and policy analyst and person wey get experience well well. Okay. I know say you no dey there the time when dem dey share how dem go use am o. I know say you know, but I know say you know people, important people, big, big people. How this thing, how una, sorry, how dem take use am? How dem take use this thing? The thing show for our body, e show for the body of this country. Nigeria get six packs with the way wey dem take spend this money. Abi na money miss road? Oh, no, make I tell you, Chukwudi, the procedure be say if you collect that kind money wey dem launder from another country, the first thing wey be say dem dey do, if the money come into the country, then they always domicile the money for special account for central bank. That is the first place where the money go land. Because usually, since it's something that belongs to the federal government and the sum is very large, na the central bank get the authority to collect the money. And oftentimes, it is done with the knowledge of the Attorney General of the Federation. For now, we get Malami. Of course, we don talk about Malami, say Malami sef dey do some kind thing wey e no suppose do, because e go get extent to which you, as the supreme judicial officer of the country, go take do certain thing. So for me, the Malami involvement, it is to actually oversee the legal angles. I dey oftentimes dey expect say when we wan repatriate such funds, make the central bank governor be the person wey go dey talk a lot to people, because in terms of financials, na him suppose dey give proper account of, okay, this money don dey where dem suppose keep am. Because I know say from the one wey dem receive during the time of Abdulsalami Abubakar. I will never forget, it was domiciled at a special account with the Central Bank of Nigeria. So it is expected say na the same procedure. Except, of course, for the one wey be say dem talk about say, okay, dem go use feed the poorest of the poor, wey coming from Switzerland, wey dey also about, make I just say, 300 million US dollars, as it were. Some of this money, they always get concern in terms of, okay, we collect so, so and so amount, na im we hear. But how the money take go, na im we no dey hear. And I think say na the responsibility of government to know say that money no be anybody money, na Nigeria money. So if person wey take Nigeria money, God do am say dem return the money to the country, you go expect say make the thing wey the person say dem don give us, make e dey accounted for. Even if we know say at times e dey difficult for us to follow the money, according to the mantra of a particular non-governmental organization for this country, e dey important for us to really see update in terms of consistent report on how this money dey take use. Now, this money wey dey come, you know, one of the most ridiculous and embarrassing things for us be say US warn Nigeria say if dem steal this money as dem give us this money, repercussions dey. And Chukwudi, for US to talk say dem steal money, that means say the English wey dem talk, no be English wey I go go look for the meaning for inside obodo oyinbo. Dem say if dem steal this money again, that means say the people wey dey help see say dem release this money, dem know say many people dey thief the money wey dem release. And Chukwudi, make I also shock you. Some of these funds wey suppose coming from the UK, this one na from the island of Jersey area. Some of this money suppose enter this country from the UK. And e dey also very funny wey e be say part of wetin we find out, because there's a very important report of February 2020 wey reveal say Atiku Bagudu, the person wey go prison for helping to launder this money, go still get over 100 or about $100 million when dem repatriate some of this money. So dem say im sign some kind agreement. Wetin me I dey tell you now be say how e be say person wey follow launder money, wey dem acquit when e enter Nigeria, wey be say dem say im follow commit this crime, go come get 100 million US dollars. Now, that $100 million no be from this one wey dey come from US. This one na the one wey dey, and as I dey talk to you, no allow that money come in from even the UK. So wetin I dey try bring out from this conversation be say government over the years never demonstrate that openness wey go make Nigeria understand say, okay, this money wey we don collect o, na wetin we wan use am for be this, una fit go verify. And na wetin dey pain many of us pass. Say as we dey take talk about say, okay, this Nigeria na where we want make things happen well. Oga Adeniyi Kunu, we know say sometimes the technology go do somehow, but you don hit the nail on top of the head. On top of koko of the matter, we dey talk say no be only problem we dey talk about, we dey also dey talk about the solution. Wetin I go do before I go this quick break, so that we go balance this talk now, I go just quickly go back to 1999, reach the year 2020, to break down how this money dem don take come. For 1998, 750 million US dollars, 2000, $64 million, 2002, 1.2 billion US dollars, 2003, $160 million, 2003, $88 million, 2005, $461 million, 2006, $44 million, 2014, $227 million, 2017, $322 million, 2019, 211 million pounds, and 2020, $311 million. This latest one we dey talk about. Oga Adeniyi Kunu, make we just go break. When we go this break, come back, and we'll go talk about some of the things wey dem don talk say dem wan use this money do, and whether dem go use the money do am, and wetin we the Nigerian people suppose dey ask for if we wan make dem use this money well. No go anywhere, you still dey watch Koko of the Matter. Welcome back to Koko of the Matter on top of the senior brother of all the television station inside obodo the world, Wazobia Max TV. My name na Ezugu Chukwudi, and our ogbonge visitor na research and policy analyst, Oga Adeniyi Kunu. We dey discuss the repatriated Abacha loot. Repatriated means say money wey be say somebody thief, then they carry am, they come back. Oga Adeniyi Kunu, make I ask you this question straight. You talk say America say this money o, if dem thief am like dem dey thief the other ones, say wahala go dey o. This government don come out explain say e get some important project wey we dey do inside this country. Dem go see say dem go put that money for that particular one. Dem say Abuja, Kano, Kaduna arrangement to connect these states and other parts of obodo Nigeria. Dem talk of a second Niger bridge and so many other important things wey people don talk say, well, if dem use this money well, we go see better results. I wan ask you, Oga Adeniyi Kunu, for some Nigerians wey dey come out dey talk say, we no get any confidence in government, we no trust them o, we no believe say dem go use this thing well. You think say those people somehow, make dem just get faith, even though it is as little as a mustard seed? Well, Chukwudi, wetin I wan talk be say, if the second Niger Bridge, for instance, I wan make people understand say before now, some government wey follow collect this Abacha loot, dem promise say dem go do something for second Niger Bridge. Jonathan, na part of wetin take catch Igbo people be that, say dem go do second Niger Bridge. Nothing happen until this time. And as I dey talk, even if we dey talk of government, Buhari government don mobilize for that second Niger Bridge. So if dem say dem wan use the money for second Niger Bridge, dem wan give additional mobilization to the contractors of the bridge, abi how? Because I know say dem don immobilize, and I think they mobilize to do up to, if I'm very correct now, up to 11 or so kilometers or 19. I can't really put that figures in, but I know say for second Niger Bridge, dem don mobilize to take do something there. Now, Chukwudi, you talk about another road. Chukwudi, when we dey talk of say dem dey do infrastructure, two things na very fundamental things wey we go consider. Feasibility studies for the construction of any road dey look at how germane or how important it is to the lives of the people wey dey the area, and secondly, the commercial viability of the project wey be say dem dey undertake. The reason why I dey talk am be say some of the areas wey dem dey put these bridges na where plenty residents wey dey commute day in, day out, wey be say e dey enhance commercial activity. Then secondly, what is the commercial importance or the revenue wey dem dey generate to such areas? Now, I no dey talk say every Nigerian no deserve project across the federation, but wetin you go do, e get what they call priority projects. Those priority projects na wetin go fit help you take recoup the money wey you probably loan, take do those construction. Then the money wey dey come from those priority projects wey dey generate revenue, you go come fit spread am to other areas wey be say the infrastructure go better the lives of the mass population wey dey such areas. That is proper in fiscal finance. So I dey try talk say these projects wey we dey talk about, say dem dey put this money so, two things na im be the issue. Number one, these projects, are they projects that we can call priority projects that will generate revenue or they add to the commercial success in between states or the locality wey dem situate am? For instance, the second Niger Bridge, nobody go argue the importance of the second Niger Bridge to the commercial activities wey dey happen between the southeast and the south-south nations going to other parts of the country. That is a fact of the matter. And if you dey talk of the money wey dey come from the south-south, the southeast nation, you go understand say it is more than proper to situate the second Niger Bridge so that we can continue such activities there. So for me, e go dey important for government to first of all justify such spendings with respect to the commercial relevance of that thing wey dem dey do. Then secondly, for government to also fit come out as being honest with respect to that thing wey e be say dem dey undertake, because e dey very, very important say if you dey government, make you dey transparent. See, Chukwudi, I dey tell you this evening say no matter wetin government do, the trust fabric of government don dey very, very low. And anything wey go further damage the fabric of trust of government, dem must try to avoid am. If, for instance, the people wey give us this money see say na spend dem spend this money or dem share the money, Chukwudi, e go dey very, very difficult for them to help process the repatriation of the amount wey still remain. So I wan say that, I wan talk say this thing dey very key, say make government no fail for this period and make Nigerians try, because never say never, na im be survival. So make Nigerians also try, give a little bit of trust. Of course, the trust fabric don dey damaged, so that at least Nigerians go feel, okay, this one wey dem don warn una o, we go see where una wan put am. If una fail, kpere, una go enter gbege. Oga Adeniyi Kunu, better talk na you don drop for ground now. Where we don dey reach so, we don dey near where we go carry our kaya comot for inside the studio. But I get two very important questions. The first one na, okay, if the fabric, that is the material, wey be say government dey wear, when as Nigerians, when we look them, e suppose be white. Say, ah, these people dey government, we trust them. Dem be celestial people. But as we dey look their color, e come be like say here na red, here na orange, here na yellow, here na green, here na indigo. This one na violet. The color come be like color television for on top of our eyes. E don dey confuse Nigerians. But people dey talk say the citizens get responsibility. They must hold their representatives accountable. Oga Adeniyi Kunu, I wan ask you, say all of us inside obodo Nigeria, we go start dry fasting so that God go come from heaven, come help us hook this our leaders dem for throat. The ones wey get plan to chop this money, when dem chop am, dem no go fit swallow am. Or we go dey talk, where we go fit start from to see say we begin dey hold them accountable. Oga Adeniyi Kunu. One thing wey dey important be say, Chuks, e dey good for us as those wey be say dem dey lead, make we first of all do our own homework. Why I take talk am be say, if you look many people wey dey in government, some of us wey be the people wey dem dey lead, dey follow contribute to the pressure wey dey make some of them dey thief this money. You go find out say some politicians wey be say dey office, some people no dey even give them breathing space. Every week, dem go dey call them, dey ask them to give them money. Every day, dem go dey. Chukwudi, no be so. These people, dem be human being. Some of them no go wan disappoint those wey dey call them. Dem go look for ways wey be say, okay, if dem give us 10 billion for project, we go keep 5 billion because some of these people go still come ask them for money. So if you look, one of the things wey we go try do as a people be say, as we dey point finger to them, say them no dey do the right thing, make we first of all try, make we no dey put them under pressure so that we go fit ask them question. E get one Yoruba word wey say, "Ẹni tó bá jẹ dòdò kò lè ṣòdodo." That means if you don carry your mouth taste wetin e be say you no suppose taste, for you to talk true, e go hard. So the first thing for people be say, make we wey be those wey dem dey lead, make we reduce pressure on them. Make we let politicians dey their own. Make we try also dey our own. If politicians dem be human being, if dem feel say dem wan do anything for those wey be say dem dey lead, that one dey fine. But when e be say na we dey ask, dey trouble them, dey ask, dey trouble them, dey ask, dem go dey pressured. And again, dem go feel say, okay, these people wey dey ask me, if election go come, make e no be say I go go lose out o. So dem go go put hand for wetin dem no suppose put hand. And when we don collect wetin we no suppose collect, e go hard for us to ask them question say, so so and so money wey you suppose take use, why you take use am? That one na one. And secondly, e go good make e be say the people wey dey government too, dem try as much as possible to just get integrity. See, the reality be say, any place wey you meet yourself, wey be say dem call you leader, you must try. Temptation dey, pressure dey, lot of distraction dey. Even some of those people sef, no be ordinary eye many people dey take talk to them. We be Africans, make we no deceive ourselves. Some people go wan go talk to senator, abi talk to this, dem go don call one juju do the, make we no dey deceive ourselves, say e dey happen for here. So some of those people also need to dey very strong to ask, say, okay o, this position wey dem put me, how I wan take handle am wey be say if I don comot there, no be say my own life go scatter. So dem go try say no, dem make themselves dey pray. Because some things wey be say some of them wan do, wey dey proper, some things dey influence them to do another thing. Leadership for this country, especially for Africa, na big, big challenge because of the factors wey surround them. But determination first, say you wan do the right thing, dey also help you get support from God to prevent these kind things from affecting your leadership. Because no matter how anybody stay for inside office, if you be lawmaker maybe for 20 years, you no go fit stay office forever. Very true. E go reach one stage wey be say you go comot for that particular office. So na wetin I dey talk be that, say the responsibility of giving the proper dividends of governance in a democracy or even in a communist state as we have in China or in South Korea, I mean, North Korea, I beg your pardon, can be possible first by the determination of the leader to do the right thing and also by the resolve of those being led not to put undue pressure on the person. Oga Adeniyi Ikunu, you don finish talk on top of this particular matter, and I dey raise my two hand to thank you for say you carry waka come to discuss this particular matter with us. We sure say people wey dey house, dem don learn. Thank you very much, Oga Adeniyi Ikunu. Our people wey dey for house, dey talk say Nigeria na our country, no go spoil, make we join our hand together to move this country go the permanent site. Remember, as we dey talk all the other koko wey dey inside the matter, another important koko na say wear your mask all the time so that you go dey safe. Don't come near me.